Ada. Ngapain emang? Bapak, ada. Bilang ke Jawa. Ke Jawa. Ke Jawa. Ibu. Ada di dalam. Ser. Ngomong ngeberebet. Nonton ondel-ondelnya, nyok kita ngarak ondel-ondel, ondel-ondel ade anaknya tukang tambal ban. Nyok kita ngarak ondel-ondel, nyok kita nonton ondel-ondel, ondel-ondel. Hei, nih sepeda nih, nih sepeda. Gua kira nggak ada orang, nggak kelihatan sih. Segini gede nggak kelihatan. Wah, itu rambut dipacul ya? Bukan, digunting. Kayak sawah dipaculin kali. Aduh, cakep amat. Mas, aku pengen punya anak kayak dia, Mas. Amit, amit. Pengen punya anak mau kayak dia. Kenapa emang? Orang kepengen kayak dia juga. Nggak apa-apa deh, jadi dia deh. Dia kayak dia aja. Biar lom. Oh iya. Gini, pengen kayak Mamat mata lom. Mata, meteng tak laku lo. Namanya siapa, Tong? Mamat Metal. Oh, Mat Mental katanya. Mamat Mental. Metal. Kalau gitu Mamat Pentil mental. Iya, Mak. Iya. Mak ade. Hah? Mak ade. Mak ade. Ngapain emang? Bapak ade. Bilang ke Jawa. Ke Jawa. Ke Jawa. Ibu. Ada di dalam. Ser. Ngomong ngeberebet. Ade. Ade. Panggilin gitu deh. Ngapain sih nanya-nanya emak bapak? Ini koper nih. Mak. Koper nih. Jangan sayang, jangan. Bakal mama teh, Lu ngeliat koper aja heran lo. Ini barang-barang isinya. Barang apa nih, Om? Barang berharga. Berharga. Iya, barang berharga apaan? Namanya. Banyak ketok, isinya. Jangan, nggak usah diketok. Mendingan lu ambil gergaji, lu potong. Ini Om, bawa kasur begini, Om. Ngapain, Om? Bawa kasur begini. Bakal mama teh. Ini bandar gua atu-atunya lu pinta. Besok gua tidur di mana? Iya, itu apaan tuh, Om? Kodak. Bukan, foto. Oh, kodak. Foto. Oh, lu kata kodak. Wah, kalau foto sama kodak lain. Lain. Kalau kodak depannya K, kalau ini depannya F. Kita kan bakal motret. Iya, buat foto. Potret. Kalau potret orang kampung, kalau foto orang gedongan. Abang marah-marah aja kesian ah. Manis sih. Lu pengen punya apa lagi ya? Biarin, emang kenapa? Enggak, gue sih kalau misalnya bingung mandiinnya gue. Kenapa, Mas? Enggak, kalau kan mandi, ayo mandi. Ini si abang panggilin mak ya. Panggilin. Sekarang? Iya, sekarang. Panggilin mak. Ngomong emaknya, mak gitu. Om, Pak. Udah kecil galak. Pak. Ngapain nih? Taruh. Mau lari izin. Emangnya gugunya udah berapa bulan? Nih, hamil muda. Jadi, maksudnya mau apa sih kesini? Ini pengen tidur di pos kamling. Mak, pos kamling. Dulu gua ngeliatin ngomong dia, gua agak bisa napas. Tadi malah ibu saya pikir preman pasar. Lu main pasar. Wah, bisa nyela tamu. Ini ibu saya, mak Oh. saya. Ini ibunya bagusan anaknya. Neng, ngomong yang bener aja, jangan suka ngap-ngapan gitu lu ngomong. Udah kayak drama di tuba. Sononya. Di sononya. Iya. Nih, begini Bu, ma, Makan. Apa? Maksudnya nih anak pertama saya kepengen tidur di posiskamling, mau ditemenin Hansip. Oh, Iya, lagi ngidam. Aneh ya. Apa? Mau ditemuin? Mau diapain aku tuh Hansip? Pengen tidur di pos kamling, pengen ditemenin Hansip. Hah? Iya, pengen tidur sama Hansip. Bilangin Tidur sama Hansip. Belum tahu Hansip sini ya? Kenapa? Soalnya kalau Hansip sini orangnya rada ganas. Bu, jangan, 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 Biarin, gak apa-apa. Namanya juga orang ngidam. Jangan. Gue kukurin nih. Ya, sayang, ya. Jadi kukurin deh. Ya, biarin deh. Paling gerolak leher lo. Hansip sini, Neng. Belum lihat ya Hansip sini ya. Kenapa emangnya? Tapi kalau mau pengen ketemu sama Hansip sini, jangan kaget. Memang kenapa? Orangnya kayak giginya kayak Dracula. Jangan, jangan. Gak apa-apa. Iya, buat demi anak deh. Kan kemauan anak. Bang, macem-macem kok anak gunting begitu. Mama, Mama, sini lu. Pak. Panggil Pak Hansip nih. Pak Hansip, Iya, Pak Mali suruh kemari. suruh kemari, jangan lupa RT bawa. Iya, bawa kemari. Sama RT sekalian. Pak RT sama Hansip. Iya dah. Cepetan, Mat. Cepet jangan ngelantur ya. Pok, ini siapa, Pok? Ini emak saya. Cakep, eh. Anak-anakan Susan. Iya, ini untung aja masih begini. Udah nggak, jangan ngomong udah. Ngomong nggak bisa nafas. Nih, panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Bang. Woi, ada tamu. Pak RT, ada tamu nih. Ada apa, gue? Ada tamu. Iya. Pak RT. Ya, iyalah. Malah muka orang apa? Ada apa ini? Untung lagi ada ini. Terangin, Mak. Kebetulan lagi ada sedikit kesibukan sama Pak RT. Oh, iya. Oh, ini Pak Han Han. Han Han. Hancu. Ini ngomong-ngomong, saya juga merasa kaget ada apa Mamat marahin saya berdua sama Hansip. Mau ada perlu ini Pak RT. Ini si Mamat makanya marahin saya ada apa? Mau ada perlu, ini ada tamu maksud saya. Mau bilang RT sama Pak Hansip. Oh, mengenai soal makan-makan. Gue ya. Makan. Kapan ngundangnya makan-makan? Ada perlu kali. Iya, Iya, ada ada perlu. perlu. Maksudnya ini ada tamu. Gue pengen ketemu sama Pak Hansip. Oh, pengen kenal. Pengen kenal. Saya petugas di kampung kayak gini. Ini Hansip sini, Neng. Oh, ini Pak Hansip di kampung Beng Beng. Bengkung. Ini apanya Bu Nori ini? Apanya Ibu Nori? Tamu, Pak RT. Saudara. Tamu. Tamu. Saudara yang di mana? Tamu. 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 Ini baru lihat nih. Tamu. Tamu. Sebentar. Bilangin, Pak. Baru datang. Tamu. Baru mana tamu kali? Tadi kan makan tamu. Silakan, Pak RT. Maksudnya ada keperluan apa? Begini. Ini istri saya. Omong ada yang macet begini sih. Lehernya pada ini udah. Saya bininya dia. Lagi hamil muda. Oh. Idam, kepengen tidur di pos kamling. Mak. Ini terpelajar juga pembicaranya tepat ini. Tepat.